Hello guys, Chiprapara wngsukha, tini khe Chiprapara wngsukha, Chiprapara wngsukha. Guys, hwnkhe ang tini, chini, ang mane, hotel ni vlog khlaimani ta. Bui ano to kwbangma no live video o phai to comment hamya hamya khaijak, ang kunu wngjakya. Hwnkhe ang tini kisa vlog khlaimani guys, hwnkhe norok se nai tongo belai ang nokno belai kheno hambai, hwnkhe norok nai tongdi ani, ang mane tini ani dol ni hotel o phaio ta, bo book khlaio ta, ang phaikha ta, mane kisa enjoy khlainai hinwi. Hwnkhe tini kisa enjoy khai thangnai ta ang guys, hwnkhe tongthokma to tongthok tongo guys. Norok se nai tongdi ani vlog video no, mane ang khe belai kheno hamjago guys. Guys, ani dress da naithok, ani kisa comment khai sabai gra di. Ani dress naithok kha, comment khai sabai gra di guys. Comment khlai sabai gra di. Comment khai sabai gra di guys, ani dress da naithok kha. Hwnkhe norok comment khai sakai ang saimanani. Hwnkhe khursuka na ang, khursuka. Phone ai ta kon town o se tongo kaina. Hwnkhe guys, comment khaina ta pok bai di norok. Hwnkhe ang tini kisa video khlaimani ta, hwnkhe norok se nai tong bai nokno belai kheno hambai. Hwnkhe norok khna nukmani no o video no ang norokno mane tamni sanani. Norok khna nukmani no guys, hwnkhe se nai tongdi ano o video no, hwnkhe belai belai kheno hambai. Hwnkhe khusi khe tongbai di jotono no.